inspiciens, unde ducerentur aquae, quae urbi nostrae tam larga donarentur, nuper in veni locum excelentem, quem tibi narrare volo. Oritur a finibus urbis silva magnae latitudinis, quae cetius mons nominatur. At quem finem ea silva pateret, iam multi quidem quaerebant. Una res procerto abetur. Saltus montesque silvae, regione Danubii ad fines multarum gentium pertinent, et certas limites vel mensuras dicere potest nemo. Magna est pulchritudo silvae. Eudie, quo ita feci, primo multos viatoris populosque vidi, quasi certantes mecum radiis solis uti. Viam aliquam Dio procedens, tandem ad lacum adveni, cui nomen erat stagnum populiferum. Satis ammunitatis quidem, sed parum populorum, si licet nugas adere. Hic locus non longe aperat ab hoc signo, cuius verba tibi libenta in Latinum converto. Hic situs est Scopulus per antiquus, eodem loco silex inveniri solebat, qui ab hominibus tempore antiquitatis amplius duobus millibus et quinis centum annorum ante Christum natum effudiebatur. Vide quid ultra accidit. Quid est tot? Silicem rubrae colores, et aliquem acutam inveni, et in sarcinas condidi. Domi per rete literasque aec intellexi. Inveni locum, quo quaedam gens memorabile dictu sine nomine longe ante aetatem Romanorum vel ceterorum gentium quos novimus habitaverat. Anc gentem Ovidius poeta appellavit prolem argenteam, qui claris verbis aec tradidit.
tum primum supiere domus antra fuerunt, et densi frutices, et vinctae cortice virgae. Semina tum primum longis cerealia sulcis obruta sunt, pressique jugo gemuere juvenci. Ad ea etiam in visceraterae ire solebant, ut silicibus inventis varia instrumenta vitae quotidianae auxilia bonorum perficerent. Sunt multa loca in patria nostra, in quibus relicta eius prolis invenire possunt. Memoranda sunt et ornamenta exempli gratia ex oppido Langensersdorf, et aedificia in oppido Brunn am Gebirge cita, et imprimis collectio Ilius Musei in Vico Mödling, in quo amicis historiae et naturae res eius modi diligentissimi ostenduntur. Mihi tamen videtur illum argentum, quo metallo Ovidius aetatem nominavit, raro extitisse. Sed respiciens locum, qui appellatur Bisamberg, et illum viatorem clarissimum, qui olim in Alpibus defunctus est, ancetatem Cupream nominare malo. Proinde, cum in Silvis patriae ambulabis, experieris non res Romanas, magis quam multitudinem rerum, quae nobis detingendae et explorandae sunt, inveniri.